Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Moro anga moro ogratidu e psa na ini wi kondre. Dati ede meki ai fu skowtu nanga skowtu srefi sa de moro furu a strati fu luku san e psa. A operasi disi den e kari Operatie Veilig Suriname. Ala sortu fu ogratidu skowtu sa luku san e psa, èn den sa tapu iniwan sani di wani bigin gersi ogratidu. 24 januari dan wan delegasia fu a ministeria fu TCT ondro tiri fu a ministri srefi, Albert Jubithana, go na Boven Suriname, pe den ben teki prati na wan konmakandra fu a DC fu drape, Ndepe Frits Dinge, nanga sma di abi presi dape pe sma kan tan, toerist kan tan, sobun. Den sidon kruderi anga makandra luku fa fu seti a presi dape kon moro bun, so meki sma di e kmopo a dorosei kondre kon kan firi moro switi, èn a presi kan hari den sma dati moro fu siti drape. A stinga di Sranan e stinga nanga Guyana fu bow a broki abra quarantaine liba, moro anga moro e kisi skin. Ini a mun mei di psa de, dan a ingenieursbureau WSP Caribbean ben kisi a komandi fu luku meki wan stuka fa a broki sa mu bow. A komandi disi gi na ini nen fu granlanti fu Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.